Wid d-isellen lawan-a, imdukkal, azul, sslam n Ṛebbi fell-awen. Deg udlis yura Jean Desjeux, umi yefka azwel Femmes d'Algérie, légende, tradition, histoire et littérature, gar tuget n yismawen n tullas neɣ n lxalat i d-yessekfel umeskar, ameslay s wegzul ad d-yili ɣef yiwet n tmeṭṭut n tama n Bgayet. Ta d yiwet i izeggirin i lemḥellat n yimdanen i d-yeffɣen mgal amnekcam afransis. Deg 1871, ɣef wakken yura Michel Abart, yemmeslay-d ɣef ta i yemmɣen neɣ i iẓeḍmen ɣef leswar ɛlayen n temdint n Bgayet. Gar ifassen-is taɛellamt neɣ takbabt tazegzawt n waɣlan neɣ n tmurt n Lezdayer. Amyaru iwala-tt s ccbiha n tmeṭṭut tafransist yessufɣen Ifransisen ar umennuɣ meqqren, tin wumi qqaren Jeanne d'Arc. Ɣef yinan n Marie Bugeja, deg useggas n 1871, deg lawan anda Iqbayliyen mmɣen f Bgayet, d yiwet n tmeṭṭut umi qqaren Taqmusit i d-yusan seg yiwet n taddart neɣ n leqrib-nni. Tella terra f uqerruy-is taɛellamt neɣ takbabt n nnbi, n Ṛṛsul. Taqmusit ur teǧǧi ula d kra. Ha d asuɣet neɣ d leɛyaḍ, ha d islewliwen, ha d aɛayer tettɛayar wid yettegrayen. Tuget n tlawin yellan yid-s, kra yellan din, ama d igrawalen, ama d tullas, akken i sen-tenna uɣen-as awal. Tignewt, tamdint, kra yellan din, s yislewliwen slewliwent tlawin, di tiremt ttun yimdanen iman-nsen. Kra wergaz yellan ur izemmer ad yeqqim d aneggaru. Ɣas aggaḍ ara yaweḍ ar seddaw n lḥiḍ neɣ ṣṣur ɛlayen n temdint, din din neqqen-ten-id iserdasen ifransisen, yellan ttwasellḥen u ttwaḥelsen akken iwulem. Wid ara d-yuɣalen timendeffirt, din din teɣli-d lemɛayra n tlawin fell-asen. Taqmusit tezwar yal kra. Argaz yekukran ula s-teǧǧa. Deg tɣaltin i d-yezzin akk i temdint, yal tama beddent-d lxalat neɣ tlawin. Ama d tayemmat, ama d tameṭṭut neɣ d yelli-s, ula d weltma-s n walbeɛḍ. Zgant kkrent-d am yiwet. Ur ǧǧint i Yifransisen, u s tuget grent-d tabɣest meqqren deg wulawen n yirgazen neɣ dderya-nsent d waytmaten-nsent. Widak d-ittwexxiren, tulawin neɣ lxalat iwumi tezwar tqemmusit, beddunt aɣerreḍ d tiyiti deg leḥnak. Zdat wid yemmuten d wid ijerḥen, ula yeǧǧant. Deg lawan n tnekra-yi n Leqbayel tama n Bgayet, aɣerrabu neɣ lbabur umi qqaren Jeanne d'Arc, seg-s i d-kkaten s lemdafeɛ ɣef yirgazen d tlawin i d-yekkren am yiwen wemdan. Amek d-tlul d wamek temmut, yiwen ahat ur as-yecfa ar ass-a. D acu kan, tuget n wansayen i d-yeggran ar tura. Nwala-tent, ggrant-d, u tabɣest i d-ttakent d ayen ur nettfakka. Taqmusit, anwa tt-yessnen? Anwa d-yewwin fell-as? Maca d yiwet gar tlawin meqqren yessawḍen ad d-tesker tuget n tuddar. Ɣas lmut tban, imi seg tama n ṛṛbab, n yimrigen neɣ leslaḥ, imdanen n lawan-nni ur llan ara ttwaheyyan i wannect-en. Ma nebɣa ad nissin amek ara yili uzekka-nneɣ, iwi-yaɣ-d ad nissin si tazwara n tazwara amek yella yiḍelli-nneɣ. Yenna umenzu: "Yewwet-iyi uṛumi, ttruɣ-as i gma-s." Win yesɛan kra, ɣas d abesṭuḥ, ɣas s cceḥḥa, iwi-yaɣ-d ad t-id-nessers gar-aneɣ, i wakken ad t-nissin, ad nissin amezruy-nneɣ usdid, amezruy n tmurt n yimawlan-nneɣ, ula d wid i ɣ-yerẓan.